Mako kandak suka buliah, pitak suka balaku. Itulah sakik imbau mati dari pakai Datuak, rasaku mamak nasi. Kan sambah ka Datuak. Lah sampai dah, Pak? Lah, lah. Kabake Apak. Tapi di ma agak sambah jo titah nan baanjuang tinggi, nan baamba gadang, karilahan ka basamo, mari pintak kabake Apak. Aratinyo lah sambah ni kumalian kabake Apak, rasonyo joko dek nan cako ka nan lalu buah paniatan Apak nan sakaji bapak di tangah rumah. Yo. Tantu manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, nan bataduah bakajang ini manjadi jalayo titisan batu, pusako gayuang basambuik. Yo. Limo kato bajawab. Baa di ma agak di gayuang nan ka manyambuik, di pihak kato nan ka manjawab. Di ateh kami surang lai baduo, baduo lai batigo. Lai nak kami tariak bajalan, baiyo bakato bamulah. Mananti Apak sakutiko, ambo marila jo parundiangan. Kian sambah ka Apak. Apo yo? Dibilang lah, Pak. Di pihak sambah manyambah, dirundiang sapatah, batinyo samo sakali. Jikok manabang lai di pangka, manyuluak di buah, lakek latuah di nan. Jikok bakato ambo nan tidak, arang tacurang pado kaniang, madu tatumpah pado ambo. Pihak kapado pasambahan, kok kurang susunan basiriah, kok kurang idam bamato, maoh dipintak banyak-banyak ka nan Datuak nan basamo. Kapado Allah kito pulang, Pak. Ambo, Pak. Aratinyo lah jadi parundiang di Datuak taradoknyo ka ateh badan di ambo. Majo ko kan nan cako ko nan lah lalu buah panintaan Apak lah sakaji bapak tangah rumah. Itu manuruik pituah nan tuo, sako gayuang basambuik, limo kato bajawab. Baa di ma agak gayuang nan ka manyambuik, atau di kato nan ka manjawab, di ateh kami surang lai baduo, baduo lai batigo, lai nak ambo tariak dalam bayo kato mulah, nanti Apak siko iyo baitu, Mak. Iyo bana, Pak. Parundiang-parundiang Datuak dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik jo pusako. Lalunyo dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik jo pusako, karano kau tarik Datuak dalam bayo, kato lain nan salah Datuak. Mananti ambo. Oh, sawan ni ka ambo, Pak. Samo-samo dak kami, Pak. Kabake Apak. Aratinyo lah sambah dipulang kabake Apak lah kini tu, rasonyo joko magak di nan cako, kok kito antaro jo Apak ibaraik bajalan balun baranti, bakato balun basudah. Panek manjadi parantian, patang manjadi pamalaman, sawajah ambo bajalan baiyo, bakato maulah, mancari bulek nan saginian, pipiah nan satapiak, di magak mulang buah kamaran Apak nan ka tangah. Bajoko magak di ambo tantang nantun, lah bajangkau-jangkau bacando urang basiang, lah bagajo suruik baibaraik urang batanam. Dijangkau-jangkau bacando urang basiang, digajo suruik baibaraik urang batanam, iyo ka mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Antah ko ari ko nan elok, antah ko tiko kalah nan baiak, lah dapek di kami bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Di magak bulang buah kamaran Apak nan ka tangah pun di ambo katibonyo. Baa karano di ambo katibonyo, ko ambo simang-simang buah kamaran Apak, iyolah banamo panjang. Diibaraikkan seperti urang bajalan, alah duo jo tigo tanjuang jo liku tajalani. Diibaraikkan seperti urang balayia, alah duo jo tigo pulau talampaui. Baa kok indak jimek taulang tajajaki, tabaliak bacando urang mamanggang, talingkuik bacando urang manyamua. Kok manaruah ambo kilah sikilapaik gawa di mukia, di magak mulang buah kamaran Apak nan ka tangah, di siko dah lidah lah dipintak maoh dilolong kabake Apak kini tu. Sikan sambah kabake Apak. Sampai tu. Bilanglah, Pak. Aratinyo lah nan di buah parundiangan di Datuak taradoknyo ka ateh badan di ambo. Sambah nan dipulang kabake Apak, joko magak nan cako, kito antaro Apak ibaraik bajalan balun baranti, bakato balun. Lalunyo bajalan balun baranti, bakato balun tarago, ambo bajalan baiyo, bakato malah mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Dek ari ko lah nan elok, kutiko ko lah nan baiak, lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, tantang gayuang manyambuik kato banyak pinabo tadi. Bajoko nyo di ambo ka tatumpahnyo, kok nyo ambo simak-simak buah kamaran Apak, iyolah banamo panjang. Ibaratkan seperti urang bajalan, lah itiak tanjuang jo liku tajalani. Ibaratkan seperti urang balayia, lalu tigo pulau talampaui. Di ateh baka manjalan Apak, iyo malah andaknyo. Ado gayuang takana sambuik, ado kato badiri. Iyo. Baitu malah di ateh tangga. Badi malang nan sakijuik mato, nan batano urang manikam. Tikam sayuik gayuang tak sampai, kacang manyulai nan bapucuak, junjuang takak. Kok manaruah ambo kilau jo kilapaik, gawa jo mukia, magak mulang manjajaki buah bana. Siko ilah dipintak bana lalun. Iyo baitu lah kan? Iyo bana, Pak. Sapanjang buah parundiangan Datuak dalam barih jo balabeh lingkuang adaik jo pusako. Lalunyo dalam barih jo balabeh lingkuang adaik jo pusako jo ambo ndak ka rajina jalan nan baliak tanjuang lai. Malahan gayuang basambuik, kato bajawab, marak panjang jo singkek, labiah jo kurang. Itu samo sangkuik ka nan tinggi, tambang ka nan dalam. Ko lah sampai ka mulia ko. Lah sampai dah, Pak? Nah, lah. Kabake Apak. Aratinyo lah nan manjadi buah bana dek Apak taradok kateh badan dari ambo, sapanjang buah parandian Datuak iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam, jokok magak di ambo tantang nantun, indak ado ka dicari bana tanjuang nan baliku, yo, jalan nan babaliak. Malah gayuang basambuik, kato bajawab di Datuak tantang nantun, di lahia kito maafkan, di batin samo kito pulang ka nan satu. Kandak dibari pintak palakukan, indak pado tagamang Datuak tantang nantun. Bana bitu buah pambari Apak. Iyo, bana. Kabake Apak. Sapanjang buah pambari Apak iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam, bakarano kandak lah bari, pintak lah balaku di Apak tantang nantun, insya Allah baulang jo ambo, Pak. Sapanjang pinantian Datuak, ndak ragu dulang panjang, malaikan aku lakeh jan sajo dia. Makano ko ulang Datuak dengan salah tu, awak siman ambo siko. Basigiran ambo, Pak. Ujuang panitang kabake Apak. Ambo. Jo bismillah kato dimulai, ampun dimintak kapado Allah, basalawat kapado Nabi. Salam kapado guru. Di guru-guru lah sado nan hadir, di pakiah, di pagawai, di malin nan ampek jurai, di musajik, di kito lan bakarapatan. Mudo jo mulia, alek saisi tangah rumah gadang nangko, bakeh ambo mantarkan sambah. Indak tabilang, tatok tajalani, hanyolah pambilang, patok panjalani, pamuliakan hanyolah sambah. Sambah ambo nantun, sambah badiri di adapan simunyolah angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru, sarato kito lah nan rapek. Ujuang panitang kabake Apak. Mangko manitah malah ambo. Rasian pamandian lalok, kacimpuang pamandian mandi. Indak tabilang tatok, sambah jo si jalani. Bukan tumbilang manggulampai, tumbilang panggali pakuburan. Bukan mambilang tando pandai, pambilang untuak diparsambahkan. Rampadang mahanji banang dipunta mangko dilipek, dilipek lalu dipaduo. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dipunta nanyo singkek, singkek diambiak sakiro ka paguno. Anak urang di Bukittinggi, iliakan ka Sungai Landai, nak lalu Koto Marapak, babelok lalu ka Biaro. Takalo sarak ka dikaji, adaik ka dipakai, lah sapakaik niniak dengan mamak, bitu pituah di nan tuo. Hanyolah nan manjadi pituah di nan tuo, ketek banamo pakarajaan, gadang banamo pakarajaan. Bari nan sakarang kini, karano tumbuah pakarajaan baiak di korong, di ateh rumah gadang nangko. Kok painyo lah batanyo, pulangnyo lah baaduan kabake Datuak kini tu nan sakaji mamak anak. Yo. Baa jo kok magak di Datuak kini tu, kandak lah bari, pintak lah palakuan. Baa jo kok magak di kami nan sakaji bapak. Lah balangkahan candonyo kaki, lah bajangkauan candonyo tangan. Ka mancari bukik nan barangin, lurah nan baraia. Kok ka bukik rasonyo lai ka dapek angin, ka lurah rasonyo lai ka dapek aia. Ikolah sakik nan baimbauan, mati badapan kabake Datuak kini tu nan sakaji mamak anak kami. Bana bitu buah bana, Pak? Iyo, bana tu. Kabake Apak. Ambo. Sapanjang buah kabanaran Apak nan ka tangah, lai elok didanga bunyi, lai rancak dipandang rupo. Tareh nan bak diindang, janiah nan bak dibasuah, tarang bak bulan ampek baleh, tarang di kito lah nan basamo. Baa jo kok magak di ambo, di kami tantang nantun nan sakaji mamak anak, di magak kandak bari. Baa jo kok magak di ambo, baa jo kok magak di kami kini tu nan sakaji mamak anak kini tu, tiok-tiok lakuang mangkanai tinjau, kalam mangkanai sigi. Lakuang nan batinjau, kalam nan basigi di kami kini tu kabake Apak kini tu, nan sakaji di ateh Apak kini tu, nan sakaji bapak di tangah rumah. Alah ko elok sapamandang, lamak sapamangkanan Apak kini tu nan basamo-samo. Ikolah lakuang nan batinjau, kalam nan basigi kabake Apak. Sampai tu. Dibilang lah, Pak. Di pihak Sampai Datuak. Dibilang lah, Pak. Aratinyo lah nyari buah parundiangan di Datuak taradoknyo kateh badan diri ambo. Sapanjang buah kawanan Apak iyolah bono-bono. Lalunyo banamo dalam, jokok magak di ambo kini tu tantu lakuang batinjau kalam basigi. Lakuang nan batinjau kalam nan basigi di ateh Apak duduak nan samparan, tagak nan sapamatang. Alah ko sonyok sawarian, sanai salantan, Apak nan samo. Iyo baitu lah bana. Iyo bana, Pak. Sapanjang buah parundiangan Datuak, dalam barih jo balabeh, lingkuang adaik di pusako. Lalunyo dalam barih jo balabeh, lingkuang adaik di pusako, jikok itu nan jadi tunjuang laku Datuak, dengan salah Datuak masiro lah tantang tu. Bananti dan Bapak. Ah, baya-baya nan basamo, sakali Bapak. Alah, bo, eloknyo sapamakanan, rancak sapamandangan, kito lah nan basamo. Baik, itu tu, ah. Ah, suai lah, sama dah. Ah, bagai tu. Ambo, Pak. Artinyo lah, sambah nai pulang kabake Datuak, ko kito antaro Datuak ibaraik bajalan balun baranti, bakato balun basudah. Lalunyo bajalan balun baranti, bakato balun basudah, nan jadi lakuang tinjau Datuak di ateh kami duduak nan samparan, tagak nan sapamatang. Di dalam pado nan tu, kok didanga lah babunyi, dipandang lah barupo. Alah panyanang ati Datuak datang. Ko lah samo komunikasi. Lah sampai dek Apak? Lah, lah. Ka bakeh Apak. Aratinyo lah manjadi babana di Apak taradok kateh badan di ambo. Rasonyo jokok magak ni nan cako, nan manjadi marusuah mangamang di Datuak kini tu taradok kateh badan diri kami kini tu. Di magak kini tu elok sapamanang, lamak sapamakanan. Baa jokok magak di kami nan basamo-samo, nan sakaji bapak di tangah rumah, ko eloknyo lah sapamandangan, lamaknyo lah sapamakanan. Alah ka manyanang ati Datuak Tanah Natun. Bana bitu babana Apak? Iyo, bana tu. Ka bakeh Apak sambah. Bon. Sapanjang buah bana Apak iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam. Baa karano lamak lah sapamakanan, rancak lah sapamandangan Apak tantang nantun. Jokok magak di ambo tantang nantun. Baa, Pak. Janji. Itu di siko ko namonyo balampih, ibarat baju balambak, ibarat lampih nan kamudian namonyo kini itu lah kono batinjau kalau masih gapak, namonyo itu di siko ko kalau janji babilang hari, badatang, babilang datang, atau ado ubek nan pakai. Itulah lakukan tinjau kalian sendiri. Betul tu Apak kan? Ko Apak, betul lah, soalnya sama tu Apak. Ka bakeh Apak. Sama wali, itu bukan tangga Apak. Adat sapanjang buah bana Apak iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam. Baa karano didanga alah babunyi, dipandang alah barupo, nan kini tu Apak nan sakaji bapak di tangah rumah, di elok nan sapamakanan, di rancak nan sapamandangan kini tu, jokok magak di ambo tantang nantun, balampih mangkonyo baju, balambaknyo mangkonyo kapia. Nan manjadi lambak jo lampihnyo kini tu, nan ambo bajumlahnyo ka bakeh Apak kini tu, tantu di siko bajanji, tantu babilang ari, yo, batanak tantu bilang gantang. Iko jolah lakuang nan batinjau kalam dari sigi ka bakeh Apak. Dibuek, iyo, dibuek. Di bulan 8. Di bulan 8 tanggal 13. Batando. Jadi, Pak. Mano jadi lakuan kito dekat ni, tentang bajanji babilang ari, batanak babilang gantang. Kini ko, ini penjelasan tentang lampu sendiri. Iyo, batando. Batando. Batando lah bangkuik sakali. Oh, bangkuik ari tu sakali. Lai ditarimo jo urang situ. Lai ditarimo sakali. Kandak lah dari dulu. Masalah, ya, masalah nak, masalah manyapu ya, ko. Ayo, kayak tu ada ajaran dulu, ndak bisi lah dah. Ndak bisi lah dah. Jadi, ari manjapuik tu, baa adaik awak siko sajo lah. Iya, manjapuik awak ari Kamih, Kamih ka ari Jumaik. Manjapuik ndak tabao doh. Manjapuik ndak tabao. Yo, dengan ceritonyo di pasar ni kah? Nikah ni kaluar pasar, panjang. Jadi, manjapuiknyo, oh, malam, siang. Kamih malam. Oh, ari Kamih malam. Kamih malam. Jadi, nikah ari Jumaik. Oh, japuik tu, japuik ndak tabao doh. Iya, iya. Jadi, nan ari Jumaik, ari Jumaik pagi tu awak nan di awak suko bawah lah. Suko bawah lai, nanti bawah. Iya, iya. Jadi, nan titiknyo, kalau di pampanjang nikah, bisa mawih yo kakak, apo sakali kakaknyo, kakak pampanjang. Oh, gitu. Kan itu nah. Iya, iya. Kami mawih sakali, salasai sakali. Wah, itulah tu akan kandak dari awak, dari bari tu, angin itu tidak yang kalakuan Datuak tu. Itu artinyo lah, lah kandak apak, bari mintak kalakuan itu, ah. Itu artinyo lah. Cuma di ambo kajaweknyo kini tu, ka bakeh apak ko, di magak kandak kambari kini tu, di ateh kami surang lai baduo ko. Namonyo kini ko barang basadekah barisi kanan, nah, mungkin sakiknyo ambo imbauan, matinyo ambo dapiak dulu, Pak. Mati tu, ah. Iya. Pakai ubat. Pakai ubat itu. Lah samo tarang situ nyo, sampailah ka ayah. Ha. Ya, apa dah doa aja ya. Ya. Bisiak salah lah, Pak. Ya, bisiak salah ka ayah. Oh. Itu ada tu tanya, maksudnya sebagai Kalau kami sabagai bapak mah, kok nan tibo kan iyo sabanyak iko, kok nan tingga lai jo parundiangan. Jadi tantang nan iko, kandak samo bari, tak samo taguan. Alhamdulillah. Ya, Mak, tak. Kandak samo kito bari, tak samo kito palakuan. Cuman ini oleh tak. Kalau bangunan macam tu, ada bangunan, kan lebih tinggi kan dari. Iya, betul. Nah, itu, Pak. Pak, kalau bisiak samo kadangan, imbau samo kalambang, kini tu, di marak kandak Apak tadi kini tu, ibarat sakik lah ambo imbauan, mati lah ambo dapek kini tu. Ma kini tu, alhamdulillah, kini tu, di Bapak anak nan datang, kandak lai babari, pintak lai palakuan, ah. Jadi, itu je lah kaki Apak kini tu. Ah, kadang-kadang kalau tidak pelaku ni tentu kini ibu jawab tadi siram bajalo tu tak bakambang malai. Iya. Wali marak manyiram bajalo mangambang malai, taruih ka bapak anak tentu lakuan kinyonyo, ayo bo, ayo ke datuak. Nama bo, ka bapak anak nak kata ni. Iyo, batua, Pak. Pak. Ya, kalau samo bisiak samo parang, imbau samo kalampuan. Jadi, kaki ka dilangkah sampai ka ayahnyo, singgo mah kaki ka dilangkah ka ayahnyo kan itu. Singgo kini. Iya. Pak, di siko, baralek wak di siko, wak, tu di samo. Di siko, wak, baraleknyo, kan, kok mandoa sajo, nyo tu singgo kami sajo, kan. Kan tanyo ka baralek gadang bagai, ya. Iya, kalau gadang baraleknyo, ni carian urang gadang. Kan tinggi, kan biar randah. Nan sadang elok. Ah, jadi. Masih elok ni, Pak. Tigo, ampek, kalau di kami ampek biasonyo. Ampek. Terus, payuang angku basa, kami tu lah jaleh nah. Iya. Angku basa nan kuruih, angku basa tabek, angku basa ketek kaki. Angku basa baringgit ameh, angku basa nan kuruih, angku basa tabek, angku basa tabek, angku basa ketek kaki. Iya. Ketek kaki nama lah. Wilayah. Wilayah. Yo tu, singok bagisia lah masa lalu. Ah, itu nyo lah ya. Iyo, singok bagisia nyo lah ni. Yang angku basa tabek nyo kan duo lah tu, angku basa nan ragek. Sakalian tu situ tu, singok bagisia lah jo di suarang tu kan, ndak mungkin lah tingga dah. Iyo. Iyo, nama gua bang kai. Ah, iyo. Kalau sabaleh lah di siko kan, yo, lapiah lah sabaleh. Iyo, bukan sabaleh, kalau sabaleh dah ada di siko. Oh, itulah. Itu kan singok bagisia lah masa lalu nyo, Pak. Kalau mode kami, kalau mode di subarang tu, kalau angku mangguang mungkin sampai ka Sikabau angku mangguang nan basa. Kalau nan di subarang, ado angku mangguang nan bakupiah, jo angku mangguang nan cadiak. Ya. Tu kalau nan di subarang, kalau nan di koto, raso, ndak ado tu namo. Nan di koto sia tu, Mak? Di koto, angku nan cadiak tu nyo, Cik, ya? Iyo, kalau koto. Ya. Nan cadiak, nan kupiah, nan basa. Angku nan basa di Sikabau. Angku nan kupiah Solok. Ya. Kalau angku nan kuniang di wilayahnyo apo, Cik? Jadi Sikabau jo kabanaran apo? Ah, iyo. Kuniang, ya. Mangko wilayah. Iyo, sahinggo koto ka bawah selah. Koto ka bawah selah, Mak. Ndak sampai ka Gantiang lah ko. Yo, kalau ka Gantiang banyak lah, ya. Ya, sakali koto ka bawah lah. Nah. Kalau tadi namonyo kini itu kan di manangah, kini masih Minang ya. Ya. Walaupun di manangah namonyo tantu ado siko mengek manimbang lah. Kalau singok bagisia lah, lalu kecek, sudah tadi ya, nah, basangkuik. Ya. Selain urang kampuang, istilahnyo kini ko untuak dibuang, kini ko ka kito sudah saronyo, Pak. Ya. Apolah baliau kini ko apo ya, Nah, kini tu, iyo, mulai dari Sikabau, angku mangguang nan kuniang, angku mangguang nan basa, iyo tu. Angku mangguang nan basa, iyo tu. Kalau singok bagisianyo, di Sikabau, angku mangguang nan kuniang, duo, bah. Iyo. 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 Duo sajo situ lai. Iyo. Wah, di luang, eh. Yo, kalau angku mangguang den di yang, angku nan kuniang apo, iyo tu, tak roy. Itu sajo. Nantunyo ruki mah. Karek anang ya. Kok heboh lo. Yo, pulangnyo tu ka rumah. Yo, cuma yo itu lo tu, ah. Manyarahkan ka kaji yang baraman itu tu kan, kalau di bawah payuang panji namonyo kini tu cari nan sabilah, di payuang nan sabilah, di ikek nan sabilah. Kalau di angku basa nan dari ameh namonyo saronyo. Apa-apanyo yo saronyo. Iyo. Kalau seandainyo kini tu ka angku kuruih, ka angku apo tu sagalo macamnyo kan, urang nan ampek sapilihan sajo. Urang ampek sapilihan sajo. Ah, iyo. Di ari yang baraman iko kini kan, kok di ari masanyo, biko tasarah ka mak-mak rumah. Iyo. Benar ya. Yo, ndak apa tu, Pak. Nasi lemak. Kalau model di Jawa ini, Pak. Hah? Nah, rokok ka tangan lah, lai. Pemain itu, Hah? Nah, kalau nak rokok kini yo, ka Datuak kini surang tu. Datuak Muhaji. Itu celepak. Kalau nak ka rumah kini ko, ado lo, lah, lah, lah. Kalau di awak, be. Tapi nak ka rumah ko, usah ka rumah, yo. Kadang-kadang yo, sabagian kan ado, yo, kayak, itu tuan punyo ka rumah, gitu sajo. Alah tu, maka tu, anu.